Изеннер прайзына, мында мин кӧріп пасчам, хайди постың хостингін азып аларға Beget теен орында, сайт орнында, ол сайттар орнахтырчатхан ӱнетін андағ компания. Пу адреске килзер, Beget-сер, мында кӧрзер пу хостинг теен чоллахта, чолламада тирге чарир ба, я. Пір виртуальный хостинг теен мындағ оңдай. Мында аймах пасха нимелер пар, я, андар хайығ салбаңар, пастапчатсар, я, кӧрчезер виртуальный хостинг. Амды мында пар попробовать бесплатно теен оңдай, я. Попробовать бесплатно, піс андар кӧрербіс, че азынада чоохтап пирем. Мында пар аймах пасха программалар, мыны пілерге кирек. Я, мында тикке пирілче 30 кӱнге сынахтирға, тестирование теен оңдайнаң. Я, попробовать бесплатно, піс аны маны кӧрербіс. Че ахча санынаң кӧрзе, блог иң асхынах тӧлег не пу, я. Айда 220 салковай сағам, я, пу кӧрігні мин пасчам 25 июльда, 23 чылда. Соонаң арса аның паалары алыс парча, сағам мындағ оңдайлар. 5 гигабайт орын ӱчӱн, кӧріңер, 5 гигабайт орын ӱчӱн, я, тӧлирге кирек 220 салковай, паза анда ікі алынҷа сайт орнахтырып аларға чарир. Мына. Анаң SSL сертификат теен ниме, пу сайттарда чыылысчаң оңдайлығ программа чоохтар андағ пар. Амды парчабыс тикке. Попробовать бесплатно. Пасчабыс пу кнопкаға «Попробовать бесплатно». Постарыңның аттарыңны кирчезер. Піди піс таныхтап салдыбыс, я. Физическое лицо теен орында адыбысты пас салдыбыс, анаң телефон таныхтап салдыбыс, я. Пеер кодтар килерлер паза электронный пічиибісті. Пасчабыс регистрация. Кӧріңер, 30 кӱн мында тикке пирілче, 30 ла кӱн. Регистрация кнопкаға пасчабыс. Азыл килерге кирек мына мындағ кӧзене, и мында код килер. Минің мындағ таңмалар килді, я. Алты сан. Мына піди піс позыбыстың хостингібісті азып алдыбыс. Мында кӧріңер, хайдағ нимелер ам кӧрілерге кирек, я. Иң пастағызын кӧрчезер пу Сибдей, мында пазылых пу ӱстӱндегі кӧзенекте, я. Сибдей, мында минің адым пар, я. Настройки аккаунта кӧрібізерге кирек, мында нимені таңмалығ. Кӧріңер, мында минің электронный адресім пар, я. Телефоным пар, пу нимелерде. Анаң кирек полза, сірер постарыңның парольларыңны, ниме, алыстырзар. Я, мында кӧріңер, пу прай нимелер, ам, таңмалар килерлер электронный почтаға. Ам, айланчабыс почтазар алдыра. Почтада мында, кӧрчезер, мында пічік килче, чоохтапча, я, сірернің хостинг азыл парған тіп, я, чоохталча 30 кӱн санға кіргеннең пасти регистрация соонаң, орыстап чоохтаза, я. Прай мында таңмалары пар, ікі сайт азыбысчаң оңдай пар, я, 5 гигабайт, я. Анаң кӧріңер, мында килче логин, я, почтазар, хостингсер кірер орын, я, логин, паза кӧріңер пароль. Пу нимелерді алыстырыбызарға чарир. Ам кӧріңер. Ну, пу FTP теен нимелерді сағам пеер хайбаңар, анда соонаң кӧрібістер, че ол нимелерді тик хайраллап саларға кирек, я. Амды панель управления теен нимезер, я, мында кӧрчебіс. Кӧзідімге алзам, сығыбызалар мынаң. Я, піс мында хостингтезібіс, я, істіндезібіс. Ам мынаң сығыбызарға кирек. Так. Выход. Мына піс сыхханда, я, мындағ кӧзенек азыл килче. Амды сыныхтапчабыс. Алчабыс пу логин теен нимені, я. Аны хопырчабыс. Логин теен нименің адын кирчебіс пеер алдыра, минің Сибдей анда парча, паза пу чазыт сӧстерін, мин аны хакас тілінең адапчам, пароль орыстап чоохтаза. Чазыт сӧстерін пеер кирчебіс, анаң пасчабыс «Войти» теен кнопкаға. Я, мына піс орындазыбыс, мына Сибдей Том. Амды, но ниме мында идерге кирек мының мындар. Парчабыс пу пӧліксер, домены, поддомены. теен пӧліксер. Мында кӧрчезер. Пу домен теен ниме, я, sibdai45.bg.tech. Ол тикке пирілчеткен сайт ады. Кӧріңер, мында бессрочно, я, мыны тузаланарға чарир нинҷе дее ӱр. Амды піс пеер орныхтырыбыс сайты. Ам пеер пасса, мының адына пасса, кӧрчезер, азыл килче наа страница, мында кӧріңер, сағам ол мындағ. Новый сайт успешно создан и готов к работе. Я, пу, сынап чоохтаза, уже сайт чіли тоғынтылча, че аның страницалары мындағ. Амды пеер піс орныхтырыбыс WordPress теен, мин аны адапчам хакас тілінең чӧрінді, орыс тілінең адалча ол движок. Піс аны ам пеер орныхтырыбыс. Хайди піс аны идербіс? Ам айланчабыс хостинг теен пу таңмазар, я, ӱстӱнде пу панель управления теен тіп адалчатхан ниме. Мында кӧрчебіс, кӧріңер, ам кӧрчебіс ікінҷі мында таңмаларда СМС теен, установка системы управления. Пасчабыс андар. Мында аймах пасха чӧрінділер, движоктар, пу прай сайт итчең нимелер, я. Мында таллапчабыс мына WordPress теен кӧрімні, WordPress ӱстӱнде, мында. WordPress азыл килче мындағ кӧзеңе. Кӧріңер, мының аймах пасха нимелері пар. Версия установки теен ниме 6.2.1 минің пӱӱнгі туста, я. Ол сыбыра азылча, че пӱӱнгі туста WordPress-тің 6.2.1 синніг. Домен по умолчанию прай пу пар, пу пістің сайт ады. Мына мында сайттар кӧп полза, сірерде мында олар толдыра сых кил турарлар. Я, анаң андар ам описание сайта. Ниме туралы описание сайта? Пу нимедеңер полар сайт. Ну, кӧзідімге алза, мин паза, мыны паза, минің пу ӱгредігліг сайт полар. Мында мин кӧзідерім хайди сайттарны идерге, я, ӱгредігліг сайт хакас тілінең пасчам. Ӱгредігліг сайт, я. Ам кӧріңер, пу сайттың ады полар. Ам сайтха кірерге итсе, анда ӱнетін страница полар. Пазарға кирек латиницадаң. Кӧзідімге алза, мин адап саларым Сибдей сайт, ол минің кірер ады полар. Че, сынап чоохтаза, мыны кізее кӧзітпес кирек, и пірдее чирде интернетте таратпасха. Пу частығ нимелер, мыны кізілер пілбеске кирек. Сибдей сайт, я. Ам мында мин пароль пасчам. Пу чазыт сӧсті, пароль администратора теен нимені идӧк пірдеезі кӧрбеске кирек, я, ол чазыт поларға кирек. Паза электронная почта мында хала парча. Амды пасчам «Установить» кнопкаға. Піске ам сахтап аларға кирек, пу СМС турғызылча. И кӧрібізербіс анаң соонаң, хайди ол прай тоғынар. Сағам мин мыны чабызарым. Айлан килібістір пу хостинг. Чох, мында даа пар, я, кӧріңер, Сибдей беге тамандары пасса, кӧріңер, кӧзітче мында WordPress турғызылчатханы. Ам пеер піди пасса. Мына сайт иділ парды уже, табырах найлы турғызыл парды, кӧріңер. Ӱгредігліг сайт, паяғда адаан полғам, я, и пу сайт тоғынча. Кӧріңер, ам хайди пеер кіріп аларға пу сайтта, я. Тоғынарға чізе. Мына пу тілег строказында кӧрчезер, Сибдей пу сайт адында, sibdai45.bg.tech минің парча. Мында пу хыйыр теен строканы слэш тіпчелер аны, я. Аны нимес. Так, мында слэш теен нимені турғыс саларға кирек. Я, аның соонаң, кӧріңер, пу изерістерді пазарға кирек. WP тире, орыстап чоохтаза, админ. WP админ. Ниме теені? WordPress тире администратор сӧстернің ол хысхаҷах сӧстері, я. WP админ. Анаң Enter сӧсті пазыпчазар компьютерде, клавиатурада. Enter. Сых килче мында кӧзеңе. Мин анда пая хайда сірер пасхазар пу логин, пароль, минің полған анда Сибдей сайт, я. Сибдей сайт полған, и мин анда пароль полған. Пароль хакас тілінең адапчам мин аны Чазыт сӧзі. Чазыт сӧзі. Я. Аны кӧрібізерге чарир, орта пас ли пу чоохха пу харағастаң. Я, мин аны сірерге кӧзітпеспін, я, че харағасха пасса, сірер орта саба пасханнаңар пу чазыт сӧсті кӧрерзер. Анаң пасчазар «Войти» теен кнопкаға. Мына піди піс пу WordPress-тің істінде пол парчабыс. Пістің сайт ам тоғынча. Анаң андар хайди піс мында ноо ниме идербіс, кӧрерге кирек паза изере кӧрігні, сағам піс пу ӱгредіг кӧрігні мында тоос саларбыс.